May tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Manuti impaw iti OFW nga ama ti apok, di maanak kaw. 20,000 manan nanang. Ay nawaw, nagsya atan. Ada ti urayan tayo at 20,000 iti binulan. Wan nga rod nanang, saan tayo amarigatan? Saan tayo aparikot ti kwarta no kastoy lang? Naimbaglagan ata nagpasikog ka iti ex mo, anak kaw. Ni nanang mo. Husto laang ti desisyon mo nga agpasikog iti dayjay nga ibander. Nga maid, adda pa kay ranudan mi iti kapsat mo. Manuti ka sa pulan nyo ayan nanang. 5,000 laang anak kaw. Ha? 5,000 para kada kayo. Ay na, agiyaman raklaunay anak kaw. Gumatang kan tumulaangan iti bagas kan pangkusina tayawan. Sobra mo lang day ta akwarta para iti apaw. Wan nanang, saan ang masapol nga ibagayo taamok dagitan? Si kamit ten ti makaamaw. No awan ti mangbagkat iti bagas, ibaon mo ni Frances. Adda iti silid na, nakaturog manan. No siya, mapanak manan iti ayan dagiti kumarek, tamaki ay aya makadakwada. Good morning, Mari Roda. Ay nawaw, nakaragragsak ka ita amaray. Siyempre, adamanan kwartak, Maray. Wow! Sagsasangaribo mo't day tamaray. Impaw iti ama ti apok, Maray. Anya, isugal mo ti kwarta para kumaiti apaw. Wina, tabarang agdubli, Maray. Mangrikap ka kiday, tamapantamanan makiayayam kadagiti kumari ta ijay daya, Maray. Ay nawaw, awan kwartak itamaray. No awan kwartam, pabuludang ka iti sangaribula ang Maray. Ay isanan maray. Makautang ak paikit day. Si kalatan timapan. Ang mga numaamuan nila kay ko anapanak nakisugal ket apaan nakmanon. Kabutang mo nila kay mo, Maray. Saan mo't kit day maray? Nga makapakonsensya mo nga main. Iso asi kalatan timapan. Naimbagkan ka taawan agungot. Ken adda kwartam apagsugal mo. Naawat kon timpaw it mo, Evander, anak kaw. Nasayat mo't no kasta tatang. Anusan nyo taday talahan ti kabala. Amuyo man. At atiputot ko masapul a sustento Ay nawaw, dakilan da ito'y atulong mo kanyak anak kaw. Ayun gayam, naipaw it mo ka din ti para iti apaw. Wan tatang, nalpasan Nasayaat mo't nga ron no kasta, tapno awan maibagbaga ti pamilya ti ex mo ken ka. Aywan mo't tatang. Ure kastuyak lang. Amok ti obligasyon ko iti putot ko. Very good no kasta anak kaw. Ure awan kayon ken Gemma. Agbalin ka responsable nga ama iti anak yaw. Wan tatang. O sige, agpakada akon. Sinaludsod ko lang no naawat yu ti pawit ko. Okay, agan-anad ka di tabalasiw taaw anak kaw. Anya kalakid di mutin aya Jima. Apay ka din nanang. Itay pengagsangsangit ti anak mo. Apay kanu aya. Naibusan ti gatas na. Ay nawaw, no naibusan, gumatang ka manin Manulaangan tinabati ang kwarta nga impawit ni tatang na. Pangasim nagado ti pampanunutak ita. Makarengreng payla ang matday tang anak mo. No kurang ti 20,000 per month, ibagam ken ibander, tanayunan na ti ipawit na akwarta. Nay, apay akasta ti itsura marikulasa. Saan mutten amay drawing tilangam? Masiksikuраnak nga rod, Maray. Kano nagragsak kay dinapalabas nga aldaw.
Naibus nga rodin ti kwartak. Ay nawaw, di mo ibaga nga impaabak mo iti sugal ti impaw iti ex ni Gemma para kuma iti apaw. Naabak nga agpayso maray. Anya, Ay, masapol nga urayak man ng ti ipaw itdain ton umay abulan. panag ko na kat masapol nga isardeng mo ti panagsugsugal mo, Maray. Apay kuma, kaiso nga rod matiliw-liwak maray. Saan ama iparbeng nga isugal mo ti kwarta para iti apaw, Maray? Ado ti kwarta ni Ibander anya. Amumet nga OFW dayjay. Day tangarod kat, Maray. Nag-abroad tapno adda maited na iti putot na. Sa ita, isugsugal mo laang ti sustentaw nga ited na. Ay madimot at ikasta, Maray. Naimbag ko man umangabak ka. Saan mat nga raw takanayon ka amaabak? Anya en lotom amasida, Jima. Adda tuyo di tananang. Ay nawaw, tuyo manan. Ano sa nyo pailaan Tawan kwartak ita. Kaano nga gipawit ni Ibander aya? Inton umay alawas pa'y nanang. Ibagam tanayunan na ti ipawit na. Kurang ti 20,000 per month nga itid na. Wen nanang, kasta talaga ti plano. Ibagam apagbalinan nan at 30,000 iti makabulan. Wen nanang, Siguradaw adakkel ti sweldo na dayjay ija abroad. Isu nga agpanayon ka anak ko. kurang ti 20,000 per month nga ipawpawit mo. Nayunang mat Isulang mo't ngamin ti kabalak. Kurang nga rod, amo mat anangin na ti magatgatang ita. Saan ama balin? Tadamot ti datunga paggasgastusak. Di Ibander ka di dayta. Wen nanang. Mudtoy ti cellphone tada kami ti agsarita. Ah, Hello Ibander. Abay ka din, Nana. Tapno ibagakeng ka. Kurang ti 20,000 per month a sustintaw. Pagbalinamon at 30,000 per month. Ay nawaw. Abay ako urang. Kasaan pa'y mat nga agad adal ti putot ko, Nana? Nanginangarod ti magatgatang ita. Di ka makaawawat mo. Anya? No kayat mo pa'y amakita ti putot mo. 30,000 per month ti itid mo a sustintaw. Anya ti kunam, anak ka? Ulitin man. Imawag damanin kanyak tatang. Kurang kano ti 20,000 asustento para iti putot ko. Ay nawaw, kasano akurang? Kasaan pa'y mat nga agad adal ti putot mo? Di kayat da, ket 30,000 per month ti ipawit ko, tatang. Nukasta ti aramidam. Anya ngay mat ti mabati aparakin ka, anak ka? Jak amon, tatang. Kasano nga rudan dayta? Saan mat amabalin nga ipawit mo amin ti matmat gadam? Tadamat ti sabali a paggasgastusam. No saan kong aramidon ti kayat da? Saan da nga ipakita ti putot ko, tatang? Ay, naglukon da kita tataw. Naimbaglangan ta nagsina kayo kin Gemma. Tulungan da kumatatang. Jak amon na niya ti rumpang aramidag. Di ka madanagan, anak ka. Tulungan ka. Numasapol nga agimbestigaak. Aramidag para kin ka. Una yan, 30,000 per month adaw dawatin dakin ka. Sa dino ti papanam, kapsat. Iti ayan da kulasa, kapsat. Makisarita ak. Tadakkel unay ti 30,000 asustento adaw dawatin da iti putot ko. Mano aya ti sigod nga ipawpawit ni Evander, kapsat. 20,000 per month, nga masaan da kontento. Ti kayat da, kat pagbalinin na a 30,000. Madanagan mo tan ti putot ko, tawan ti mabati para iti bagina. Ay nawaw, dakkel ti sustento nga itid na. Ang pakurangan da pa'y laang. Kurang kanungamin kapsat. Talaga akurang tasaan laang met ati putot na ti papapanan ti sustento. Intero a pamilya ni Gemma ti sustentuan ni Evander. Agraman sugal abisyo ti ina ti ex na. Anya? Amom kaday, isugsugal ni Marie Kulasa ti daddo mga ipawpawit ni Evander. Pudno ka di ti ibagbagam kapsat. Day tatipod no kabsat. May mayat no ipalistayo laangan dagiti kasapulan ti ubing, ta isulatan ti itadyaw. Tano kwarta, sa bali met abul sa ti papanan na. Ay, kapsat, di mo ibagbaga asyak ti nagipulong ken ka Ay, Maasyanak laang ngamin ken Evander. hello anak ka. Kumusta, tatang? Nakasarita yung kadi ida?
Saan ko ida nakasarita? Ngam adda na amuak anak ko. Anya day tatang? Anya tinaamuan nyo? Saan laang mo't gayam at iputot mo ti papapananti kwarta nga ipawpaw itmaw? Anya? Dayta ti pudno anak ko. Talaga nga agkurang. Tamay sa pamilya mo't gayam timang namnama iti sustento nga itid mo. Agraman ti bisyo ti ina ti ex mo. Isumot lagayam. Kitap mo saanan ang maulit anak ko. Ibagam ken Jema, ta ilistana dagiti masapsapul ti anak yaw. Gatas ken diaper, ken aminay, ta ibagak ken manang mo nga agpurchase. Saanan a kwarta ti maited kadakwada. Mayat tinapanunot yaw tatang. Mangted kalaangan iti basit akas anak ko. Tapno adda gastusan da no adda emergency. Anya ti kunam, Evander? Ilistam dagiti masapsapul ta anak ta. Anya? Manipod ita, saanan a kwarta ti pawit ko? Apay, amom no anya ti kasapulan ti anak mo, ha? Iso nga rut nga ilistam tag-purchase ni Manang. Kwarta lat minon ti pawit mo. Siyak metten ti masurot ita. Dakkel unay ti 30,000 na daw dawatan nyo. Saan mo't nga agad-adal ta anak ta? Unay kamatan, tila ang bagim ti pampanunutan. Saan aga puta dak dito abroad kat ado ti kwarta? Umawag ka inton sumangpet ni nanang. Tada kayo laangan tagsarita. Makapaawan ganas ka. Apay adi mo kaya timangi paw iti kwarta si ka Evander. Gaputa diyo ang muti agtipid, nana. Ay nawaw, nanginangarod ti magatang ita panawad. Siyak metten tag-desisyon ita, nana. No kasta nga raw, di mo namnamaan a makitang pay ti putot maw. Anya? No di mo kaya timangted iti sustintaw, lipat mo nga da putot maw. Mangtedag iti sustento. Ngam saanan a kwarta, nana. Makaparurod ka. Saanan a kwarta? Tama nga nung sa bali abul sa ti papananti kwarta para kumaiti putot ko. Ada kang kadayta, makabuka, awan pa'y sirsir bimbay. Oh, para ita puko ta kulasa. Dayta laang, Ado dayta. Good for 1 month. awan na yun na kwarta. Aywan, adda ti 3,000 dito. Ay nawaw, 3,000 laang. Wan tanda mo ti ginatang mi agatas. Diaper ken daddo mo pay akasapulan ti aputa. No apay ngamin agim matang kayo pay laang, ket imbagami mo't ada kamilatan ti makaamaw. Gaputa diyo ammo agtipid. Kaasi ti anak kong agtrabaho iti balasiw tao. Saan analaka ti trabaho na ijay? Responsibilidad na ti mangted iti sustintaw para iti putot na. Wan, ammo mi dayta. Ti kada kami laang. Ket agtipid kayo kumamay. Saan akong kumpurmi ti pangigasgastusan wano pang usaran nyo iti kwarta? Di mo ipakpakita ti ubing iti dayjay nga Evander. Wen nanang, Marmarwam dayjay ama naging bubukaw. 3,000 lang agpay so tintin na. Wana, ta isuda mo't ti nag-purchase. Agpakalaing dagita at tao. Kasano ngayon day tananang? Awanan agparikot tayong manan. Awanan ti pakairanudan mi iti kapsat mo. Kurang ti 3,000 agastusin tayo iti makabulan. Ay, mabusurak launay iti dayjay nga Evander. Nay, apayan maray. Wana, tag-groceries kan 3,000 cash laang tinted na. Ay, ikaw maray. Mano aya ti sigod nga itid na kada kayaw? 20,000 iti binulan, maray. Ay, nawaw. Dakil ti 20,000 per month nga itid na para iti putot na, maray. Kurang nga ro dayjay, maray. Sobra day jay para iti putot na. Agkurang laeng no tinamnamain nyo kat intero a pamilyayo ti suportaran ni Evander. Anya, No nakontento kayo kuma iti 20,000, nasaya at kumamaray. No apay mat ngamen akayat yu pa'y apagbalinan na at 30,000. Anya ngay mat ti mabati para kenkwana. asino tinakadamagam iti dayta? Nagistoryada kang ka. Saanan anapateg no asino tinangidanon kanyak mare. Agyaman kay latan tauray kaskasano, ket adda ited ni Evander a sustentaw. Saan akas iti dadduma dita? Anya tintiks ni Jima ken ka? Iti mandadak ka no, tatang. Ay dawaw,
Apeng agdemandada. Gaputa kurang kano ti itig ko asustento. Nagturad mo kanda kita tao. Anya nga dati kasayaatan nga ramidon tayo tatang. Urayam nga agdemandada anak ko. Ha? Marmarwam da kita tao. Nagdemandada. Sumango para makita no saan da ang mapabainan iti kasta nga aramid da. Amangan no. Ang talig ka kanyak anak ko. Inaramid mo ti pagrebengam kas ama. Bay amida no agdemandada. Para makita no pagpatinggan ti kinatangsit da kita tao. Sa dino ti papa na Mariculasa. Mapanak man iti barangay hall, maray. Ay nawaw, apay ijay? Ada iti mandak, maray. Asino mo't maray? Dayjay nga Evander, Anya? Yan tangay tip-tipi din na mati sustinto nga ititid na. Idi mandaki day. Nanananay, agpanunot ka pa'y imbang maray. Di ka agdardarasodos. Kita, ano saan ama ibabain iti kastoy nga aramidag. Apay maray, di ka mabain no maamuan dagiti opisyalis ti barangay tayaw, ti angot ti pamilyayaw. Anya, No agdemanda ka, amangan no mabaliktad kayaw maray. Amangan no maamuan da ang nagnumarti buo a pamilyayo iti sustento nga ipawpaw it ni Evander. Saan aga po ta OFW jay tao, ket agbalin kayo meten nga abusado. Ay nawaw, nagawid kayo met adagos, nanang. ay, Ni, nagunagmeten day taasan na ayo, nanang. Anya tinagsasaritaan nyo ije barangay hall, aya. sa anak-anapan ijay. Ay nawaw, tinagsaritaan tayo ket idemanda tayo ni Evander, nanang. Nakabutbut ang gayam ti agdimanda anak ko. Apay mat, saan damat akap-kapin ano ni Kapitan? Wana ngam amangan no mabaliktad tayo. Amangan no da tayo ti maibabain. Anya? No agdimanda maamuan da ti angot tayo. Maamuan da nagnumar ti pamilya tayo iti kwarta di Evander. Ay, kasano nga rodan day tananang? Awanan Anusan tayo no manaw kan anya ti itedda. Tinapatag ket ada sustinto ti anak mo. Anusan milatan iti kabsat mo ti agtrabaho. May mayaten day jay ngam ti maibabain ti pamilya tayo. Ay, nawaw! Agtrabaho ka tapno adda kwartam. Di ka mang namnama iti nagrigatan ti sabali a tao. Laglagi pam at sustento a para iti ubing, ket para laeng iti ubing. Saan ket a para iti intero a pamilya. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.